Praise the Lord. Sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji apna thumbnail te dikha nishina moi Bongsing tai la update dibo karne aishe. Bishi manu rukhi thakibo, tai kininga thakibo na koi kena, aro moikhan bi bishi mon dukh kuri kena thakishe. Hoile bi Isor laga morom pra tai etia toh bishi bhal hoi kena ahi ase. Etu karne etu la update olop dibole mon ase. Moikhan first te Zion te thakishe. Zion te thaka toh koile moikhan decision loishe ki tai loi kena bosti te jai jabo. Kile koile toh tai etia toh ekdam condition biya hoi jaise. Khali oxygen etu bi ICU te rakhishe. Toh doctor khan pra bi iman hope thaka nai na. Etu karne moikhan bi upai nathaki na toh etia toh tai ke loi jabo kena sob arrange kuri kena kapra khan bi pack, moikhan bosti te jabole karne enika ready kurise. Hoile bi olop enika homoi te ICU te jai kena tai la baba moi jun jai kena kotha kura time te bacha toh koile olop hilishe. Toh hila karne, "Ai, etia toh bosti te loi jale nohobo," koina moikhan toh kotha kurina yate Olive te doctor loi kotha kurishe. Etu doctor loi kotha kura time te anibi koina moikhan Olive te ani kena etia bi ICU te ase de. Toh olop tai toh poila pra nishina nohoi na, etia toh moikhan kotha kura time te bi hune, aro tai jawab bi aste aste di ase. Tai ICU te rakhi na ase, oxygen khan di kena na. Toh etu khan sob toh koile apna laga pratna support mangia nishina apna pra bishi pratna support kurishe. And then moi poisa la update toh koile mane sob donation khotom howa piche kobo. Etia bi kunba kunba pra di ase. Etu karne kiman ahishe etu khan bi apna khan ke update kuri dibo. Hoile bi bishi manu bacha toh koile kininga thakibo na koina bhabna kuri thakibo. Hoile bi koa nishina etu apna la pratna modot pra bacha toh etia toh bishi bhal hoi kena ahi ase. Moikhan olop pra bosti te loi jabo nohobo nishina condition biya hobo pra enika decision loishe. Hoile bi Isor laga morom aro apna laga pratna support pra tai olop sas ahishe, sas ahi kena etia toh Olive te ani kena etia toh tai kha loa khan olop olop khabo pari ase de koina apna khan opor te etu update kuri di ase. Bishi manu rukhi thakibo koina. Toh yate maiki pra bi tai kotha kuribo. Aro etia koa nishina mota pra bi moi jun bishi mon dukh enia tai ke sai kena enia moi jun enia mon dukh la kotha toh apni khan la opor te, family members khan apni khan la opor te share kurishe. Etu nishina moi jun la mon dukh, moi jun la chehra apni khan etu dikhi kena prathana te aro poisa toka pra bishi manu modot kurishe. Sob manu ke bishi khushi pa ase. Etia sob jama kura piche te etia apni khan ke koi dibo kiman ahishe etu khan toh. Aro main toh apni khan la prathana pra bishi tai change hoishe de koina asurit na Isor laga miracle sukurbar na dikha apni khan la prathana eman dangor Isor pra miracle kuri dishe. Tai pipe oxygen tu lagai dishe, etu pipe olai kena etia normal la oxygen lagai na ase de tai na. Etu pra ekdam khushi pa apni khan ke koile bi mon aram nai, khushi la toh na kina bi na dekhai enika ase de koina. Aro tai kina ase etu bi ase, etia bi ICU room te ase tai, tai olaishe koile toh apni khan ke narukhi na etu bi koi thakibo de koina. Aro apni khan la prathana toh aro lagi ase, prathana te narukhi kena modot kuri dibi de koina apni khan la prathana bi request kuri ase. Aro prathana te aro modot kuri dia karne bi aro apni khan la sob la prathana pra bi tai ena uthibole para suku khuli kena enika normal oxygen lagabole tai paya etu dikhi na bishi khushi paishe de koina apni khan ke bi etu khushi kotha koi di ase. So etia patient toh koile, Bongsing toh koile ICU te ase, etu pra video toh lobo napare na, hoile bi tai bishi bhal hoi kena ahi ase, aro moi jun bi etia hospital te ase sabi. Hospital te ase. Dikhi ase na, back side etu hospital te ase, piche, utu back side te ICU ase, aro yate tai la baba khan toh yate enika rukhi na gumai ase. Na, etu karne apna khan opor te enika ase de koina, etu bi dikhai di ase, aro update apna khan ke kuri thakibo, kile koile apna khan modot kuri ase, etu nishina moi jun laga awaz utha ke apna khan enika pratna support alag alag kura karne bishi khushi ase de koi kena apna khan opor te etu koi di ase. So thank you and God bless you. Bye bye.